Хакасиядағы чайаачылар туразы чонны пазарға кӧӧктір, алар пӧгіннең чылнаң сай аймах марығлар иртірче. Пӱӱл ол 17 февральда «Тӧреен тілім, хакас тілім» тіп литература мариин чарлабысхан. Аның араласчыларына хоос сӧс устарына регионда чарлалған ӧнетін чылда пос тілінең аймах тоғыстар пас саларға киректелче. Кибелістерні, чоохтарны, пьесаларны чайаачылар туразы чығбас, ызарға кирек электронный адреске. Азыл парған ындағ электронный адрес, анда кізі ол тоғыстарды чыыпча, ӧнетін адалған кізі, полған на тоғысха харынға, хайди ат пир салча зашифрованный, анаң номерлер пазылых полар, палай хайди, позым даа пілбинчем, хайди оларды пічікке алча, санға алча. Анаң ол тоғыстар прай пір чирге чыылчалар. Че интернет чох кізілерге пасха оңдай пирілбох парған. Интернет чох чонға тоғыстарны почтаҷа ызарға чарадылча. Аның адрезі Ағбан город, 708-ҷі абонемент хараачағы. Почта пастыра читірерге 10 кӱн пиріл парған. Конвертте 9 июнь таңма поларға кирек. Аннаң орай ызылған тоғыстар марығда аралас полбастар. Электронный адреске хоос произведениелер 19 июньға читіре алалар. Ана ол кӱнге читіре марығ тузы кӧріл парған. Анаң эксперттер тоғызы пасталар. Олар сӧстер строкаларнаң рифма хайди салған тиксі кӧріп аларлар. Эксперттерге тоғыстар постары ла тоғыстары киліп пирерлер. Тоғынчатхан кізілер автордың адын пілбестер пірдее. Анаң ары, піди сағын кӧргенде, чииттерде харынға пасчатхан кізілер, анда кізі кӧп пістің. Паза чалтанчатхан кізілер, хайди пу улуғ писательлердің хыринда пір чирге турғызарға чалтанчатхан кізілер. Пірдеезі чалтанмазыннар. «Тӧреен тілім, хакас тілім» марығ кемге дее аралазар, постың чайаачы узын кӧзіт пирер чахсы оңдай пирче. Иң артых тоғыстың авторына ахчалығ сыйых 50 000 салковай кӧріл парған. Чиңісче ол хакас тілінің кӱнінде 4 сентябрьде пайрам кибірле читірілер. Наталья Табакова, Иннокентий Араштаев, хабарларға.